sana umanje moyeri kwenda gotengereta seni Ndizi TV necho nechipi cha koruchense mochia Cardinal otunga musocho abwase gosoria gendrete gosoria ligi ya National Super League kati ya timu ya Gusii FC au bakorigania timu ya Naivas FC au na ubachakire buya sana ligi ya National Super League ase chigosori chiabo chintangani ase timu ya Gusii FC bintumbira abachira buya ase chigosori chiabo ase basiria gosoria bwanga bare gosoria mune timu ya Kajiado gosoria renge nkongo korende timu ya Gusii FC paka ikoru chigori sato ase ya mwase gati yankagia Kajiado egetikia Ildamat ime county ya Kajiado na lero igarire bagaria bena ase Gusii FC koranda ke gosembaira nire chinchera chobo bui ase gosoria rete koruchinse mochi ya Cardinal otunga musocho esemo ya kabere abwa sense mentane esemo ya first half Nyo chete mu chonsi chagenda makali yogo tabekana ase ensemo entanga na saba forgati abo mogosori chabicha abajara kwa bauchake gosori yamo na tegisi korana ntorranda kase chitaika chia egesemo ya kabere gosori yu machibikera nyare koba gakoba korwa enseme ya National Super League kolende totia nayo abagendete korwa sebiti au mancho morigereri tiabono kwarigani vene asomoroberi bwechi gosori baranya konyara koba utakachinsa bune chiga ukachinsa 12 neno sunolero iga nigere Mashujaa special edition ya Chigosori senjini maite ntwachengeterit kuri goro homoyego Mashujaa chinsemo au imesa sub county na chinsemo chinde na botori kere SMS otebiandake kuru chinsemo chiaino na kimwachengete igoria homoyega o Mashujaa day kuru chinsemo chukurende esomoroberi gwe Chigosori na bote bikuru asekenyoro kiao ningoli oroche ubonte ko beshuja yamana rengete Chigosori kurwese kenyorekyo na ninki akolire nimbe ngosoma chi SMS chensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera SMS line yeto eregora bwa screen kurenda seboniga twategatiya
abagaka bari bamaite omupira Kenya sana babeire ase oborai bagosoiri babeire gati nonye abari bamaite na timu ya Shabana FC yachagete emiaka eri emekoro etimu kuri orugongo rwa Gusii yaikire ekerengo kiare sana tingoteba rieta riaye tigetebere romanya nora igase studio welcome enero Ndizi TV kete ritagani goikira bia mono ritanga na ikira okay na bere nkoyeibwa na neko yeri mono sana kerondenka samarita nengoro kuyobes mose inkase togere nyari bar chache Kiogore division Nyaura location na Nyaure sub location ige village njengoro se kenyoro ku bunyamuyo ajira chichense makonyara kobaga koru yobesh mose nimetena mango kwebwatani naro pero taraso amangara dengite Chigosori nimete seboniga nore samangana yoburai aiganali nabo kubeka abantu buyake boikara no andake samana yoburai na Chigosori namangana yoburai yobono aiga samangana orongo rwa Gusii samangana oburai mono nche na bero murai samangana mepira na bero ngwako mupira kunda moke kunde youth kuchakara 77 nalinchagete kwa kamangana mupira primary level ngaswa secondary 78 to 81 ngaswa timu ku youth olympic ya Kisii yachete kabiara Shabana Matanda kebesh no mieke ni to kwenyora gwango sane sencho no bugima bwo bonge bwa bere bwa magari ngete enkoyo no tebia so we mekonde ya rero igano mo yegobene kumashuja special edition kurense me Chigosori nabo togote abuna yobesh aingati ya tishuja kuru sorongo rwa Gusii ngencho ino mo matenka itu arura so mopiro ito na ingi kilikionsi ya kore tope sitore seboni kankitu akorire buya ningitora akora buya ese faida ya vali bakonyara kwa bakobwati korende singencho mashujenga kenyinge yabere kwebwatani kuna marengete historia timanda ka so mopira borongo rwa Gusii bara rwa bote bandake engake oche ataite ko bakorekana buya na utaka kosoboka ngati yo mwako gati ya 1970 kwika 1980 timanya gose ninsire tawo abo to sireti omupira ngaki yiko chakara 78 mpaka around 2005 nali mupira olenge Kenya ngaki yo nande chi section choko promote ochi alenge kenga ibere korunse to wadende ko provincial league alafu na super league inaro yalenge senior region senior positions chimopira ase Kenya na abu nali mopira olengo makong ekiagera aba kinga kiyo iko bali koibwera abali mbabo abu tuminete chikochi chikochi chabo bakaibwerere naende nabasongo mbagachireme munabono kisigano musongo chete ekagara mopira kababo songo iko nkubwatira nga machiko ne chinsa unakwale ko trend toira na Gusii igari maite oyo waspino nya bwata garo matangi torete koru KFF FKF wikarabwani gasetole korende tukona na gasorongo rwa Gusii ni maite goteba musongo nerwirire tandake unyarite gosiegeta gokina ko mopiro itukonde musonga ataracha metachite miaka ya 75 76 around yabo ataracha nake enko ndo bwate enko yo Gusii musonga ataracha enko yo jalengo lakini jalenge ya serious mono oyalenge ria lesha yemeye kamuneke Gusii ekere Gusii bwate mega yabo amamnya konko balengo omupira ngo bolengo alafu no kunsa chingo lingo kwalengo nabangina nabara munko kora balenga amamnyoka ya maybe bakobeko oboligo sense buli omutu minyoka ige michezo enjale ngoro yale kupangwa nabaga kabali bakoro unabona simine nya chae ise nimusanya ndusi ebinde imbaga bangira lakini mangana a competition igento buna league ibiro bumbiale ngoro mbiale ngoro lakini umupira ono bwate league abanyari bali ngumko akabaye ngumupira naba getutu ekero miyegere nabo bali guchike team unabona gega nchiale ngo chiabo tokuruka chiabo nyantrago chiabo nyari bali tunchiale ngo kurunya kuora nchi akabeiro yakora yabo getutu ya north yabo getutu ya north nyakora yakabeiro nda matuka mange alafu na nyari bali tu yakabeiro toko ando bogira ngo mate yakarukiru ngo mate bakarukire baganyurukire sauti mugirango yabere yango timu enkongo sana kurwali etago ego na Nyamira naro nchi akabeiro bakuruka umwagamo ku Nyamira aliruru umwagamo eliro Nyamira
chonsi chiaga kire mipira ikare Igo andake yo beshi masate bra kura sorongo rwa Gusii nonye tara emero bire mikirano ya ense ya Kenya gusorongo rwa Gusii rutanya rwo gusirwo goikirano ntwabwate mu Gusii ne bangete na bwate chigi cha yaguete nenera ese chinsemo au cha makere na sub county district chabata chitimu cyabo cyare gwetu makorenda bono wata musongo narochete agaunchore lipyo mupira muno mupira obosongo nakyakoro kuna niki kyamurete musongo yo wigachete 1976 ariko John Sugol omo German orenge babwate project yarenge yense ngima ya FIFA bono yade ku promote umupira ase Africa bono kerato mugocha gaiga agatwara gisentange 7 Kenya ngima echurende aboleti goitera se ministry ya social services bakanyoranga goika babeke center Kisii ase barocho umupira wo mogorokoletaki onalire igo Kisii nere mo ya bas nyorite center ya chagete amangana yo kubunisa amangana umupira keracha gaiga naria chitakanyora omuganda yo munere ochitega goitera chikanisa goitera kamagambo urete Buganda agacha gosoma kamagambo no mwalimu bwanjete umupira bona keracha Kisii akanyora mwalimu oyo agosoma Kisii primary kuri John champion akamokopt kera coach ririnchi arenge nyinge chenge verre nera nyote coach era copteti akamotebona bunategete timu ya yebe formed kucha kundisa bana bakomupira tategete category nane basi nenda gachakera ororo guchakana 77 kucha ke imate watu bekire buya sana yoro wa mate wa John Sigor yoro chense ya mochia Germany ka wate kirenga yo kini umupira imense ya Kenya norongo rwa Gusii gose boso ya rekanire like umupira no rochekaine na bora chakera ororo babwatanire nere John champion gati mwalimu orenga iga nandake ndo ko batogosiri John champion umwako yeta nyetinda nyara ko bagingo siro umwako yeta na Gusii na Gusii nyara ko bakagutinde kuigo no muntu anjete Gusii sana na tote buna ngoro ensemo ya Uganda no arwete runda kanyora Gusii yabeire nkenge yago chasare lakini ngikero rate bandekerete John Sigor kunyara ko bakagochora ndake atagete timu y'abana bake kona tali bali bali senior category egento ko era atebeta chaka abana bake iganyeta yaro umupira uri ogwakwa no uri wechinguru otabwati gende ku techniques bono akanyora ngo umupira bono iko change oche modern bono abana bachako ba trending ngakiyako uteni umupira ngakiyako ko umupira ngakibako bangana ngakibako erani paka banyonsi asenjireri ya masomo amaya bona nere konye babiri train kursobo German igine kierete agacha gaiga to change umupira uri mukoro twale gwaka twako umupira uri bono uri standard FIFA konye ya kwanire ngakitime ko form ngakibako chaka gwaka na ende kende kiagerete boigo bagachake kabire yune ngaki omotego gokina igo konyokumba koromoke lakini go chiko manene iyo konyoranga motoito konyara kojokumba igo akanyoranga baki bari baroro bono na nyara ko babeka ngabana baturini bakonyara bono akaranga tigachake formula ego chaka otware gende ku long time plan abaki ako bachakira kegere bachigwa ku mupira matukamange John champion onyarire ko baga konyoru bagwate na John Sigor bikabacha kigento kere musio kambi asabana ali batekere ngeke mu bagotoka kaibanye begete nana kyo process yabete yoko abeka amo na bono agenda yene niyo gochakie team gosaye gento korenta mabasaya bake na kie umurobiri obete buke sama tukale bose bas bono asama tukayo ngakeyo konyora baki abayange gasi kekero profession yange nene mna bono igaitete kuri school agate John champion nga bono kora invite y'abarimu bari school bagwate games bakora games mubatenga project nere yachakire Gusii stadium etegeta abana bari abake banaite kwa kumupira kumaite kubatete kwa mundiso mupira Gusii stadium ero yarengo Gusii stadium ero njarengo kitiki yange free alafu naende Kisii preliminary kitiki yange ono mbone gankeroro takia agatumikire asamangene training basi bona kera kwana boigo ekaba bono every weekend abana konya gocha bale getigi Gusii stadium na John champion konya korige ringa no ruri obwate talent igente kabiri agacha ko basembo tejete ko babeka ngaba yesanire erega getigete kera open bona gachaka kwa sembo abaki mpaka etimu yagacheka bakero yaba bono na ribono musongo yama tatinga wikera ka bana ari timu yabeire bona into kora koleta ne mepira ne uniform alafu naende
akarua akamusign bone contract iyo gochaka train abana abu alafu agachaka bono koba every weekend amabera ari gotoa every weekend bago train abana riri bakorire banyo mabera so that iba encourage ba go center alafu Oyo mwako karenga twekire bono. Oyo bono mwako twekire bono oyo bone team yabeire it was 1978 79 miaka ibiri tatu. Okay. Basi nile chagete bono gochaka go supply bono ebintu by'omupira anda agachaka bono go form egende ku inter youth centers achaka bono gwaka bono agachaka form league youth center kiri golete chonzi Kenya bono chikachaka gwaka league ya mokoranga ki ba improve go sempara improve alafu aga form timu yamo ku Kenya egachigwaka Ethiopia net youth center chinde chiri chinze chinde konya bayo Yote ya Gusii ya Kisii posogera ko Kisii Youth Olympic. Kisii Youth Olympic. Tanke onyo teribaga yoko swa Kisii Youth. Basi nchebono onyo teribaga yoko swa Kisii Youth Olympic ekana igweta matangaza yo akorereki asoire. Na nchebono gunkuru Western kwa na jaga kwa kompiro we primary mpaka provincial level. Kieranga kamega na amenye ta sita tale okoregasi. Bono ekana acha nkanyora bono umupiro yo chake na njenga kaenda ngajoin. Bono njenga boyo mbobo ko trend ne na John champion gocha. Timanyanda ke oyame kanebu na yo besh mosetore ime ya Mashujaa edition ye Chigosori kwema nyanda kene kimupira Gusii okinire uikasanyere koba gokoba rakagoto umugano mutambi kwendo yobuye ngencho nabo kubulira ibori sabaka bali abakoro isara asirake nabo konyara koba gokomogorora irinde anyare koba gako tubekane buya kondo inoro umugano igoro ya kuno mupira utagete Gusii na gwetera Kisii Youth Olympic yale kule richi skuru na ndake toikorra ndake toigura ndake skuru yaitiro gegokwane rumono chi skuru cha Kisii skuru gokinia abakosori nabe atibosanda ke ngwetera Kisii Youth Olympic ye habondi endri motege bamanyika ni gwetera chi skuru ngwetera bado umurobero ya ayonse pintanya ko batuko yamanya na oyino murobero bwe Chigosori ko tunanjenda mo Steven ese bali bare Facebook mbu yamana kwendera kubwa atia gwetera Ndizi TV News Digital kateche SMS ndo chaiga kweroka Waziri Mkuu ati abuna I am live watching from Doha Qatar mbiamono Waziri Mkuu ndo chaiga Edwin Omwenga ati abuna from Kajiado I am present mbiamono oyune Edwin Omwenga wetera chinse mo chirichia Facebook nimbe ngosoma chi SMS cheno bale moto ikira wetera nchira yeye mase yemo wetera SMS line regora kwa screen yao ninyara ko ngosoma segeka getalie getambe kujara ko bakoska bosio konde bono wasoira se Kisii Youth Olympic timanyanda ke mbago soliki bali bandura inyole ngake ywe chakirete bali mo chagete na barabugo bona bagosoli bali mo abire recruited gosoa Kisii Youth Olympic basi bono abasoli bali nanyole toro na nje ngoswa nabaki bono iga abange bono bali semanga no mupira babera bagaka oyo mo bakoro ku Masanta no yo mo bolengeze club ekyo oyo monde saba Gusii naro likoro ku Ogoti olengi waka number 4 oyo mo bona Akubar uyole coach bono ole chitaka be coach ya Shabana alafu oyo mo naro ku Nyamache nera nasirete alafu oyo mo ku Charles Ombongi yare no wale paka bona iga alafu oyo mo Mabruk no wale no bona iga Kisii town iga Eli John Sika no oyo mo bona ro lengororo na twara ko kama Mahmud Hassan nera no wale ngese club ekyo na twara ko kama Makabe koru nyanchu korugalia no wale alafu ndo wate no mumro mo ku Macheneri koruga iga Nyambera mumbugabo naro yo muri ku Wilfred Nyamongo korukenga ali nyaura alafu no muri ku Charles Nyamongo balinge brothers bonse no bange utente yo anyway abantu bali ba nanyole toro bono iga ange bonse pi bono iga nabagaka bali waka mupira oyo munari ku Lazaro uchitenera gaswami no ali era no ali timanyanda ke naroro ulitonya te kwa batu kwenda nda kumuyega woko mwene uli osira umwako itachi naki uli ku Jacob Muchabo koruga ali nyetieko nero yo mobo alafu nabandi bali bange chikabira no wabo cheng alafu ndobwate yonde yonde Evans Ombuna wakire number 4
alafu tobwate goalkeeper korukunya buto twakarukire ponda mali kurugega nini kuruga daraja mbili ntobwate nanda bande ntobwate motego bachite gocha baadaye kero bono timu ya soire league nkolengia buna inyore bonaiga nabande nyasaye kire kubaira Matembea mono sana sayondo ante utebyo amekaine buna yo besh mose kati ya bali batagete amangana chagitu mupira borongo rwa Gusii na maito mugano bwe enko yeito yonsi yorongo rwa Gusii kurana na kiria ikerete na kira nyare kubaga gwasomi gwetera abastani vayigo na bokuboli boli ndeli yonsi uratware andaka igore ya ugocha kano kina kwe gosori ya orongo rwa Gusii ninya ntonyale ko bato koyaneri amachibwa yonsi pi kurana sema ya Facebook ndo chaiga na ro okoro kwa Hesbon Okari hata abuna I am watching live from Rwanda na wote binkorunse moki konde tonalete mono Kigali konda wote binkorunse moki yu koru chinse mo cha Rwanda ayo mekade buna Hesbon Okari chinse mo chiri chia Facebook ndo chaiga Dominic Mangabo Mochengo hata abuna I am watching live from Pipeline Nairobi abateri bori goro ya KPL na kiega ndrete ni metachi soli awonchiro veiri asile kagetalia getambe Dominic Mangabo na kubato gochireria sobo imandake amachibi imeno bia FKF Premier League agendrete ntona na kubato pesa kagetalia getambe kore ndandake ndo kubati ngo ya Gusii mama itebuna ndake ndo kwanda ngo ya Gusii tutara kwanera dogo kan timanyana kidogo kan ansona nitena mwana Kisii Youth Olympic andake na koyeke ngo ya Gusii basi dogo kan gaje teko sawono munerega after sigol na afom de team bono onyetike samba okaje champion team hiyo nje kitasegete bono akera bamanyi ko manyirwa ko mupira twa register bono chiligi ndake eta ekeyemo kora sema yakavires nyote utende umutimo komokeigo ntabe tukoirana tobwati andake igoro ya dogo kana keigegete Kisii Youth Olympic amo na team ya Shabana FC kunyara ko bake gochaka Kwa mara nyingine club ya Cindy's Villa Embassy katika barabara ya Kisii Oyugis inakuletea tamasha kubwa kabisa tarehe 21 mwezi huu wa 10 mwana miondoko ya rumba Malkia Mbilia Behel atakuwa akiwaburudisha kuanzia jioni hadi chehe. Kiingilio ni shilingi 2,000 kwa advance regular, 2,500 kwa regular na VIP ni shilingi 5,000. Piga simu uwekewe nafasi. Njoo tuburudike katika hafla hii ambayo si ya kawaida. Kumbuka ni tarehe 21 mwezi huu wa 10 ndani ya Cindy's Villa, home of entertainment. Enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis bwoigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondobonge. So na kitoko kero montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kyakwirena nga kyagwitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret
enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na nitubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Mbia mono sana kwa ndago bwate muroberi bwa Chigosori Ndizi TV to kubateria mangara rengete Chigosori chaito kaina kichanya kwa pachigokena na rega to bwato muroberi o mashujaa Chigosori special to kwa manya manga igoro ya umugano bwo kina gwenko ya Gusii kati ya banyankonko kibali bakore enko ya Gusii wikesa ikirese kati yabo John Sigor omo Germany wereto gochaka kwa abagosori abake abo mole bakite ko bagotwara marieta manene ase timu ya Shabana ime ya timu ya Harambee Stars kati ya timu chinde kati yabo tubate John Champion nerovete kati ya chikochi chintanga ni picha timu chachagete chiarenge competitive kurwaiga sorongo rwa Gusii John Champion nere onyarete ko bakagusira kati ya bande na toranda somo timoko kote bikoringe igoro ya dogo kan na kidogo kan nete kwa sana mangana Kenya Kisii Youth Olympic na ukini Chigosori sorongo rwa Gusii basi bono ekero musongo yo atigete John Champion mune coach yitonga keyo na ruita masharti nga igago train ya baki gochakera emyaka 10 paka 18 abuka no akubundisa umupira eyiko kunacha talent ekere bako manya umupira paka nejitimu chinde bono John Champion ekera atwando bono utobundisa mangano umupira egaikase bone timu ya manyiro umupira kabisa bono chiligi chigwakwa timu ya Kisii Youth Olympic register ya lenge mipira bono tukachaka bono kubwa timu mwaiga ekera tukachaka kubwa timu tukasoma mpaka league ikoro ku provincial league bono egaikase gete timu eyo egatoka bone miaka ya 18 years bona bachageta bakine ba 18 years okay bono kerba 18 years kawaida musongo na aruta majika ina kwana bono agatebanga bono John Champion bona ndo kora banabu batigire gabu bate bali gitimu bakora ki gitimu bakosoa bono John Champion nizo gonya tutwarire bono twanchire nera je to mupira twanaranire tewe bono atige timu ye bono with that condition aetwe bono akarata gonya rutika ngagenda bono agacha kuriye sponsor ngaki muntu kiara nyore urabwate timu ye egeregendere kwa ko mupira egere se gosone yo kwenda Kisii Youth Olympic ne goso ne ryo kare kubeka nga kubabundisa galo tuburisaga bikera no provide bikoroto provide mepira alafu nko mwaka na renge ibiasa bike na numa yatabona ya iterito from the Ministry of Social Services gochase youth center bono chi competition chia inter youth centers chia lengo all over Kenya and chia and outside the country and chia na back it was continuous now igobone kutwara okora na kina ende chinse chindi chia gokora bono goitera that way na champion na dawe tenga bono ngento kero erebuye ka initiative yaye akaranga bono tigari giango muntu busonga oyo aratebi ngaki tiga amwe timwe bono nari ajete bona ga approach umunya biashara kuruku magaka masaba adu yanere yange busongo ga lero yarenge kenga mune biashara binene busongo ga agachiro monyene masabe yo kuruku magaka akamatenga ki haya buna na belira amatuka mangi nibwate timu umupira ga nabana bago kabya sana bono baitandire myaka eria etakire yo musongo amwete agatakare na mutenga ki utagubwate timu ye onyorokerita masaba egere nere promote ritari ya kubago nyagwaka na ngo promote bere rieta basi ne mwaka masaba gataya haya aburiende mbuya naenda wana ngo togoki bari kerekero muntu konyo manyire timu nere ga Kisii Youth Olympic among chitimu chinde cha ngo cha nyari bari tu chiabo ushirika chiabo save time chinako tebi chiabo nyakora chirige chibono youth center ya koleteke oyaringe wano mwaka masaba ta tingo nyana jebeka ego nda akona njengento kekenda achipu ni kerba kondo kwa kumupira lakini mangana nganye twali mune yane na bondo chenga tingo korake tingo nyara musi wira bora abo muri take wano ego nda kolete na ndijo nchambe yiti korosa na nda akagendera because into abwata baki barangi birio uina kwa no korwa kubal
no yo mo bona murange babire mbarenga se timu yetu bono ise akubari mbarwete rorie yemo nere yagatwire chi friendly siko karatori center Akbar no moindi olenga ye mwarabu no bono no bari bwatera ngibiri no ale oyo chita kabe coach bona Shabana batae igarenge player bono ise akubari bona karanga no abana aba gwitera abana baye obanjite umupira nera kanje umupira bona kana ne galinga ki chi friendly mo ko genda na chiri mo ko ende rorie nere tokotumia igero nere yagatumikire yange isusu bono champion bona atemo kuruororo na ria je tuono se eduke ku Shabana hardware yo manyene ndogo omoindi yo dogo eduke inere yange yange matega nga Falcon matega bono na ria je so moindi yo kumatenga aya nimbwate timu ga na ende na jite umupira mbwate timu ga iga bono abaki abara yasara na sindi kubatiga bono onacho ko kubulinga mbwanche obabwate egerto chenche rieta libe Shabana kere Kisii youth na neta kirigo chake kategori ende igo rieta ndi ko enda nero mbwanje bono chenche nko team o chenche rieta ni nga onyeruke basi dogo nera gatabanga bono akirende koye run gose konye gava ni timu iyo konye ibintu byonse bakaja ko mupira na arona emberega asi lakini angamatebiga ya tubone na bayiboli ba kubale rangi biri barabumba ba kukubwatesi banjire kurwerori alafu naende katiga iga mbaye bakorunama na mabuta bono naye gogoso aime mubwaterane lakini club tokeroke Shabana FC Astanga chadu yargo ku Shabana hardware urende lindanya kwancha igentago tebigo bakire twagotigire terio bono timu ibono bune kwa ko mupira yatarani riterio wali bono ikeraga budo geraji ko ibo rio ria gancho agatero ngo ikeraga buri rio gombia onye nko bainche na rangi mbiri tubwaterane basi yona bongwancha agancherana ndakenda kuna chake mara ndake bagocha bate batimanya ose basirete ose bagotosire na ndake Shabana ne ria tali arengerio muise kodogo kan timanya euro ose ne kene ose turamanyekyo ya kyo nkiarenge boigo onye kiarenge ni igore family emanyete lakini isiko gaiga into amaite ne riteri Shabana hardware igo bono onye kurumena bora buboka bamaite ngai baru steri eteri one na magane ya family ya dogo lakini isiko gaiga gendo kiange isiko gali Shabana hardware Bueno, oitabire, mwaka kitwaikire wono. Oibono twaikira around 80 gabu. Bono youth Olympic, bono fumete. Emanye kaine kirase. Okay. Bono nali from there bono tojete bono dogaga tebaiga. Bono goika nkole Rwanda ngova, goika ndi ngove koru. Omuyega bono koru. Bono John champion agapango mojogo uyu okabera sports club. Chitali kichikabeko. Pasirende doga kabo na champion akabo. Champion akarua akatangaza nga bono guchakera bono senior players ba Kisii Youth Olympic guchakera lero bono muliko babantu ba players ba Kisii Youth Olympic. Kisii Youth Olympic na nikwera nende chake category na ende go train igo bono guchakera lero numokoro ku Shabana FC basi renda bantu bakaragera Girls Sports Club doga ga accept rangi mina ro accept timu ekana nugo igo bono Shabana ekaba formed Kwanche bwele maeterero iga neli tukurio kwemanyia mange video byonsi uko Uganda ke igo kero ko Uganda ke timu ya Shabana FC nyuma itara so league FKF Premier League so mwako oyo nyore yabere miaka 15 ne vere isiketara base league ya FKF Premier League kolende yachagete miaka ngati timu chiri chinkoro immense ya Kenya kweburo mugano chagete gwetera abasai bachagete wango mwako 1976 kereke miaka ya 82 bakinire na uyu chageti academy y'abasaya gateba umuntu wetandire meka 15 ne 3 tariko bororo ubone kairire kabetereria ndake barigiri gwasanga abo barabe nakire barigire rigore kabadogo kan ubate adiwe maikere buna Shabana hardware agaita bakwatira naba bwatani bande na abu naliona Shabana FC chagete emiake yu na andake gati ayo beshimwese ngati ya bari barenge bono abagosoli emiake yu emekoro banyarete ko bagochakia ndake ekerengere kutima ndake twakorera bange igoro aye korinda yentura banyandake aye chinga kiti chionsi nibaga kiye gwale kogosoli namba kigwa biro kogosoli basi bono inchenga ke ibono muna nakwana nalindo moke inde nasore secondary na joineti Kisii Youth Olympic Center kero modana manyete no neji bichanchiroro twakire ekero tori youth center ngakeyo bono kero Shabana yagenda ekaso eligi inche mwenye bono
champion agatebanga youth center to gochaka bono twirane ya tigarite maete mbaro barenga bake tari bonsi bachite bakabashabana mbare bake batigarite ne youth center area egere bari abake bagocha bacha kubo bwatesia kubaro kinga youth center abeko trendigo bono injini jo mo na renge senior na ndenga beti mwiri yakoreteke youth center area tigarite back bono champion agatebanga bono njenda bengo konya ngo kero senior maybe mami set players na bonko gendo lakini naende koba na junior team bono timu ya tigarite bono John champion ya tigarite nero na bono ba Maburuk bajite ko soka Maburuk na Osika Ken yonde Ken Kenyatta ekategori hiyo abana kwa ba Muhammad ibonere team ya tigarite youth bono eli champion ya tigarite ko train bono nje I was playing defense nalikuwa number 4 gose 2 ya nalikuwa Ekone ko nyarika anda kere mate Elijah Onsikanga tia bali wamanyika ile sana enkona Kenya aketa anda kere tabeti tachi tiko so asha bali senje somo gano yo wensi tako soreti shabana kurende na renge se Kisii uteli bas bono alima ete bono yarenga nga eri bono yange bune ekiunga kyo train players ande nerega ngene ne yange musongo yo player ndi onsi akoranga nenya ariko kogenda team ndi onsi oyo ali kuruga direct yagenda uno rengo mogoko uno rengo mogoko nga my players bachira segete no champion ale ko okanga my players abandi bachira segete igo bono Osika was one of them Ken Kenyatta was one of them na engineer Omobo Mohamed Munubi na Royo Omobo alafu na kati aliento wate ba una oma channel baso ete vilabu abandi baso ete klabu ko rumuna Kisii United abandi naenda baruga ali baenda ushirika igaba akimba jakete kutrina ndibagende vilabu bane bara bacha shabana ndake dalibone yako chakatera manyikana barati baende se vilabu binde bimanyika ije yemba majuzenge kinasenge ko igo bono na injirende nkabono nde youth center yo na ndende as senior team mbu ya mono sana kurwa sema ya SMS ndo chaiga ya Besh Salimateba we also want martial arts sports to be aired mbu ya mono sana oyoyo Besh Salim ema etama ngarte martial art ntabe tukubwaterana oyoyo Besh Salim koranda ke amangana naro anyale ko pakago sangeru nimatento bwate no nye kempo karate asio muchio bosongo igonto beto koranda ke toikerera babwatane abwa sobo ime erinde ntosi ekera gosoliende yonsi oyu amekaine buna ya Besh Salim mbi amana kana karo mwanchi mwana sana o martial arts ibwate binte bingi meyaye gatia chichera aucho kurwana kwerenda chia martial arts mbi amana sana kwenda bone singencho yebiro na niwete mwana oyo no motabe korende na botogo tumatuma ndake wetere somo gano oyobwate otyabuna ndake etimu ya Shabana FC tia renge rahisi sana kirea cha etimu yake ya 80 tia renge rahisi sana yaje kwa soria se liga ya Europea FKF Premier League ya betege ntege kongu sana na gatia ndake abali bakonyete Shabana FC kwa soria liga ya Igora ndake ngotro ngaini bwa Chris Obure timu nyana ki yanyarekanete igakonga gosoa na Chris Obure cha kubanga tia abali bakonyete Shabana so se liga ya Premier League bono gento kiagerete Shabana ekaba akongosoa nelinga federation ya lengo engaki ya tenito mupira ya bwata out of everything koma eteka gatore Nyanza ye ase eko na mangana national issue Nyanza tiri kumanyunga Gusii na koroteke na ale Nyanza goso mukuru na ale Nyanza igego kendi gozi bichi gosoka kwanyoranga omogere ere gatete kuira kiregento ige biongozi byariko choru Kisumu no bali kuri chairman chi secretary bono ga Gusii kwawe kerugeke sinini mukuri era sta yari kwa pia keroke ndo yonsepi kwanyoranga bagera belite biroga byonsi Gusii oyomo una bona Samson Onyancha na bono kabere copted ase federation Kisumu headquarter bono jitimu chi nyinge chi ari kwa kachi nyinge njiri chi abogere chimesi chemiriri Moroni cia Maroon wacha paka Migori United iga Omabe United nje ngoro bono kwanyoranga chitimu chiabogere ochiranga ikominemo ase Premier League ase league bono twakero ko provincial league okay provincial league yari koro kwenga kiaria bono ase provincial league kwanyoranga chitimu chiroro chiabogere ange 11 echiabo gusichire guseibe guseisato bono kwanyora bagoteka advantage boka bono amugwa ko mupira na mwaka mubwe kabisa buyebuya boka baganda bero serie fixture gali baonjora batebanga Hot Stars kero ya chite Moroni jagwete ekanda miwani nere kabwa chite mchabo gere ya chite kindu be kabwa 11 Stars intubono togwaka na tobwaje timu echo be kirete na fazi ngaki Moroni auto chite draw nonye twanye bwete ekero na tobwate muntu liko tete executive walire
igari se mwangana a federation bono ekaba several times Kisii Youth Olympic kero ego swa kabisa nga bono twabwire troje nga twabwire twatebenga no ekera mwachite agro chemical mogokwana nga mwabwete mwachite dro gusema kabugo bono nangake yu kamera nchale nangake kamera nchengo evidence yo chiri farine chabo officials wali na babo bono nandi bakwana wazinga inuga amoko nyaragotowa nanda maene miake menge timu teyo yariko koruga Gusii yakora kiyagenda iko bari kubeka Hot Stars nandi baje baleta All Stars basi All Stars yiko bugwa Gusii riko bugwirana nandi babeka Hot Stars iko bono bo yaringe kabire i continuously bono ekere yabe kabire yo bono gachaka kobe complain ya almost Kenya ngima ase chi province chakorete kicyarenge yargotoka bono gitimu chinyinge chikonyanyaswa ekiegera abantu bali mutwe bali ko biased igobona kere complain ya bucha Kenya ngima nga Kisumu yo complain igaye ko police ngaki ushabana yako complain nga Kisii Youth Olympic igetanganete lakini menyanyaswa Kisii Youth wase Shabana yani Shabana konyanyaswa alafu naro kwa coast naro nga maybe timu gete ku Congo Boys naro gali naro the same thing yekolirega lakini akero kyekolire coast naro bono bakanya kugenda ikaba bono ibirero alafu CAF ega attract ega toregende kuna attraction ngaki wajiti mchonsi byoko complaining that there's a lot of everything there's no state league kwa kubuya etimu yakoreke etimu ebwe ekera muna bono iga gusiga mupira to yu agetu monene Kisii iga it is until muna Shabana ejete go so bono na mpiro chake to cha gusiga iga tigankwane bono muna Shabana ejete go so basi bono ekera bono ebirere bya byonsi pi FIFA yani CAF ekategera ebirere byo ekaro bono FIFA nere gatumira CAF gatenga genda ngomuchunguze Kenya there's a lot of crimes against the clubs bikora na mikaki there's a lot of everything dali CAF ejitega egacha bono egachunguze ikanyora maramika ino maana koleteke no mainale egacha bono egabani federation ekabeke ndoko kweke ateka inga bali balengo bachunguzu basi bono bali balengo kero bachunguzwa bakandora nga federation teko tigara iko goikeme pire koreki egenderere bono ekabeke kiateka abuno Chris Obura ajete bona kabeku ne chairman ya kiateka kere Chris Obura lenge ale kokorega Kenya Breweries Obura soete buna ntenenera ekorokwa kiateka nabo football yo kwana yo ki mopira kero tenene bu Kenya ekiateka koreto alafu yamanya kolete ndiko ku normalization committee ekorani mopira basi rende from abuno bono Obura ajete kosoa akanyaranga bono wikiraga egento gukora in this position ekiera nera na baro ocho nyanyasi ibuna yarengo kera bukirizo uno mwaki mupiro renge myake menge na iroche bono kera azoete agateba bono wikanera ali kichimbinu ati Shabana gasoere kiera tali yale kobekwa nja qualify te goso na mate sikoro tekemi na mate sikie kiale koroma ekiero okororo kubono CAF ya azoete nja jitega introduce ngento ko kwa division 2 yani out of provincial league ekamenda bono jitimu chinde division ekurunga ki bono na kuru this Rift Valley na Nyanza na part of Western ekaroku zone A alafu ne zone ni ya Nairobi paka coast ekaroku zone B bakamenda bono ekuru division 2 yani rende inga bono jitimu cha Kisumu tali choicho kachire chukamenda ne cha Gusii paka cha Kericho paka cha Western paka cha Eldoret bono gojakeraga abu Shabana ekarusi bugali sauri ya renge number 2 mwa toko nyaso ku Shabana yani Shabana yalikuwa namba 2 Shabana ekere league bono Shabana ekarusibugalia ekabekwa division ibo namba 2 ekarusibwa semera sema bono yaba kereboka bona ekarusibwa ekabeku ne chibisa kubinde bas from there no Shabana bono echete kwake league eyo Shabana ekaba namba 3 uyu makaki oyibono gera around 80 era around 84 iga 85 abu tingoja lakini no ile miaka iga abu tabagati 85 na 90 aya na abu lakini 90 yarako nya asori 90 kwenye asori ile league tayari bono 85 abu bono ekero Shabana ya ke league bono the first year ya soete ega ke kaba number 3 this western side na coast naro ngwa kabaringe bono kero buraswa agatumia bono wisdom yae akaranga inje bono ndongo kwana igoro mupira wa Kenya ninje beka ndagera bono Shabana koleki aso league ya Super League
na ribono overruleti ase ke ateka bune chema na gatebanga esa uri chi timu chiri gose 12 ya league bono igonto ke chi timu bono league bono ementu birabo agatebanga bono Western Side the chi timu chiso irenga isato alafu na sema ya Nairobi na Coast nanda gateba chiso isato timu ya tanare ekagwira kurumo ino kwa rire bono okay basi bono kuruga bitimu chigaswa sita chigaswa bono sita chitimu chigaswa sita ibere chikaru drop matari ichigo drop ichini chema ya gaswa era bono chika drop ibere era gaswa isi 6 bona buno Shabana nyo ete nafasi egaswa league ejo ndakembia mono sana watabire omugano yo mutamere gatuna ndaketali onya tali chisebi cha Chris Obure nangata ekerenga kia Shabana ngatangia kuchisenjera bo komo kirora ase league oteme byange mono na muntara akoma yakurende agakonya etemi ya Shabana goswa ase league ya Super League nero arenge league ya igoro na Premier League ya bono egaswa ase league ya yuna uron sema ya SMS line ndo cha igani ndo che arogo Chris outeva no mbabwateti asomo roberi bwe Chigosori kurwa iga chinse mo charaganga mopira na nywanchete kolende nigo narenga kova abamura banenenga abamure balenga banenenga kieyu na kolete ke barua na dogo kan emetienye 3 omwako 1980 mbuya mono sana arogo Chris omo mnyo kikoru chinse mo charaganga na lero iga ke koraga chinsa 12 wika chinsa 12 ne nusu omugano ye arogo Chris oyoro mu myeke wate myaka 50 nemo no yomo atebya magina kya kumanyara ko baga kominyoka ikoraga chinsa 12 rero oika chinsa 12 ne nusu gati ya biri bigendrete kono nimete na manga gendrete tumentu kwanere ali agendrete oikira boni yakonde bono ko batu kwanda marengete Mashujaa edition kama wana Shabana ne asote ligi igoro na kirori ligi igoro privileges ne chinyingo konyora gati yabo wana pasona bakwanda za chitimu chirene sene tongororeka na vale na babande bakoswa sensemo ya Harambee Stars babande bakonya kwa bagwaka nuguya na sponsor konya sponsor saba nene tima nyandake na kiora tebandake etime ya Shabana usikirengeke gia engo ya Gusii kina mbato kyo lora teba bete abanya to kabona abanyango kugwetera abo kure myeke ya 85 nanyo kachiri bwibere bali bakinete gwetera libagali ya Shabana FC ensema y'abaki ensema y'abaki basi kuri ensema y'abaki abantu banyete nafasi bagapanda engaki iyo nero ya mobo kuri Jacob Mochabo buna ligi ya panda iga era kairu mumias tayari gache kamero mumias balengera na no cheng baki babere bakairu club ya mumias bachiwe konya ororo alafu na bande oyo kurukungaga oina kwana nere akairu na Scarlet engaki nalia engororo nere akaenda kabuma akauma sigari abaki bande igo batigarite iga Gusii bakali kuna dogo manyene duka yaye bono bale okore gasi alafu na bande abande barabuo obalenge school abande baenge school bakairu bone school ye mekoro kwitierio ikiera banyatenga bono ikabera samo batriniamo ande kubagasoka batuka mapema kubakwirana ande bairana bale etimu yemo igo bono koendera gwikiraga bugo na libono Shabana buna yasoete league igo mwako uyu nero yo kana ndi atikalete system chi yasoete ase Super League idi muchindi Jones Beach yasoete na chiro chi chenge 6 Jones Beach yasoete tu njira nara kwa competitive kwa njira nara kwa competitive lakini Shabana eresa ulikoni yale konya nyaswa noro jo gwikiraga abu it performed very well na ndi nabayanga among the top 10 bono kuruga abu players bono buna Shabana bono yacha konya gwaka ekanya kwa advance na players bono bagachaka konyora bono goodies na dichi chinyingo chaka bono ko irune birao binde na riba direct after na ende ko player matuka mange na limote ko badaje takaruo akaenda kanda Bororis alafu na oyo nde Michael Court na era kasoka akaenda Michael Court na rumuntu mutangani kwenda professional soccer Shabana nere ntangani ko produce omwaki ochete professional soccer kero kwa na professional soccer iminetiga Michael Court na rogerete abantu bakamanya umupira ngwa kanwole oma to mupira kare go manyire izilesha yasekyo kwa kanu ono kufurahisha abantu lakini bono Michael Court akagera gasoka gekabanga mone talent kumbe negasi nabenga gasi ende yonse akanyari bagali abena akanyari isiko ya Kenya club yache achete nini ense yale paka bona iga achete forgotten lakini ero mutangani ko soka out of the country kwanda gwaka omupira isiko agachaka gwakano so mupira yoye alafu nabaki bande abange mbarona ndi ntanyore bachete birao binde
ase bona iga lakini majority mbajeti koru club ikibwango na emote kote koru club ikishabana bwango bari gotamaga osoka iga na ndio go batebinga no why moko genda inkimotegete motete bakorera basi na ndio bakorera Odera maiko coach no to diva korigi. Uimbono mumuroye oyo na korigi mumuroye Mbiya mono sana mwanche mwerera roiga tumanyiria mange igoro yomugano bwenko ya itu na bune kinete gwikira boni iga essence moya mashujaa special yo moroberi bwe Chigosori na Ndizi TV nyina mna sema ya Facebook ugonda utopati gwetera Ndizi TV News digital lens ya YouTube Ndizi TV News konkira inchana konkira sema ya Facebook gwetera Facebook page ndamo Steven Captain 001 gose Facebook account Steven ndamo JR toga ndrego sanga mange alianya alitakobaga kurenga Chigosori kurenda ndake materi tukurie igoro njagwa tumuyiga umashujaa day chinsemo chirichia Interior grounds asekerango gi account na essence mo ya Kenya ngimanta batensemeri ya Kericho Green Stadium timanyanda kaye nimete Kenya ntubate amashujaa abange abanyakonga abange timete ose noisanigete na enchera tobe ense yabere kobage koirera abanyankongo mono gweterense mo ya Chigosori ense mo ya abanyankongo se Chigosori ntete goseba nga ense ya Kenya te evaluate mbuya mono abantu bali barenge abiata ekiagera injonkora bagocha ime ekero munyankongo yekule naliri oli okonyole mege kopango eyenga bosa ekiera abanyankongo abose kuri chinse chinde nabantu bayigotete nabantu barendire buya nandi bamenyete buya nande bako ba visited yase bakoleteke ase bali chinyomba chiabo none family yabo okonya begete chingaki bako yana babatare lakini kega bona abanyankongo bali bagerete no enkenyere iga gocho tobukulimo lio oleto none gali bako murango ya mobogori ya muira paka lio line ase mege kale kokoro ili tukali ko era iko amangana ya kodeki mangana ya erire kenda tukeke ko era nere na buo yene family yae lakini omanye elieta liri una kenye gwetogi na ende manyire gwetira ase omonto y'omunyankongo yu twanyora nga Kenya gaiga amengene micheze ye baya bana baki abange bare demoralized nyera baki bamenyoki bare demoralized bago performance ulie ensere yabo na ende bago performance ulie talent ire sibale lakini badali kolengeli amangana nga maybe chibesa nchiroro lakini chinse chinyinge abanyankongo bali bamenyete buya na ende baire kere mutinyi bago akano chibesa wanye bakurwara igo bakurinya kitali mapema baire paka chi insurance yani kuba rwali bakurinya kitali chingia egere bagendere komenya abantu banenya kubaligereri abantu banyagwe somi gwetera bara gwetera bara bono okonyora ntu bono igo tokuanya paka kera makweli muntu achandikete nyomba baminyoki buna bono mambina ibo yomo kurwo sembo basi o disability orete bikombe binene sana naibo bono agosaba yani agosaba bono ogokonya tanya kuinyurwa ige betwa katibu ase county ya Kisii wali igo bono nje ko na Kisii ekiana ro manyete lakini ensenki mabuna amanyete emyaka yana na berire ase tayo munyakongo ndi SP anya ko bando lisinjerengia ne chinguru chiaye na akiri yaye ra makonya ne family yaye nimetana ikere ko bati Chigosori tutatwa nya sorongo ro Gusii nimetegatia abande ko abanji to mupira nimeta bange bara bautumeka chibesa chiabo ko buna bosibwe chikoch katiye chichairman be bilabu bya birorese boni gaba kutumeka chibesa chiabo kweli na kile ke babwate na ndese banji to mupira kunde bese nchiyo turo chaba mura babo buna abo Ken Kenyatta gatia abande na kelike gendrete igoro yabo korende timanya ndake ninkera kurwese ndo aroche buna Henry Motenga kiayemo na ndeko baga kobeku ensemo ya Kisii County asanya ndeko baga kokonya ndake timeria assembly ya Kisii kokonya mwani ya Chigosori korende timanya ndake inkina ndekera akoru ko no maite serikali bya kolegasi no maite opportunities chirororo tutigare no nya Kisii County Nyamira County center ebinte bingento buye kaine ninkerie serikali era akore eseri amabagari ya makara ro seri bagari rororo rinda abanyankonkaba babwatani kwa samana rengete Chigosori na ndake bainyoruya injega ndonda kwane kelinga abanyankonkaba baro bono egase various categories bama minyako abo mapira igo bare kuletu ange ne Ministry of Sports eba manya bonse bikwanse bakapche manya barabiaba ekere abo manyire emanye ko basesi miaka yabo ngakingana onye miaka ire menge oyibono omuntu bwente wikaransibu abe motivated aragere alendu nyomba
chibesa bune ichaba ko tuba ko na oro bali kiruba ba ko every month lakini bali bara basaba ke asibono iga obatekere ko ba absorbed in the ministries egere bana che talent yabo ba expose talent yabo egere county nere ko chako benefit serieta kero bono chi competition ya koreki chi competition ya chire buna bono Kisii county to kwane for example ne bwate mepira ya bakoruka kikosi ka gosenke koso chi category chiri chine chi county chinde nkoro chiri gete aba minyoki na baki enkoye ebyata bono bali bali gete bono bali chi county chine chikolete gentekia igo na intuonye Kisii nero netekere bono talent echi ba absorbed abaki abonye bakite skuru no yamba chieti bali geli bwase bako absorbed in the county egere barabugasi yabo no gukiniri eteri county kere mechezo ya koreki mechezo ya chironye na maminyoko nyine mepira kwanyora bono bara active wali egere baminyokere county yeito egere ritari kine lakini bono gaiga intu okonyora abaki abu na obali sikoga na obali geti abandi baraba yase mepira muna bono Shabano roche yasoire ligiga abana aba obatakere bali kuchigasi tali chi contract chiri omaete omwaki okobuneka abuneke igo omaete contract ya ase yakwaebwa ase yeri chikori kwana ebene ni udi obunegete kere ni bintu twakorire abaki bali batakere gotwara gento ko permanent job egere nande miaka ngochere ya kwati ko mopira te lazima ako mopira pake miaka 40 years egere no cha kuritaya onyore nae kuri no bwate gasi ongoing nae ngwa kineti leta seka ase county hiyo igo bona je nare ko ni kare jinga Shabani ebono osi yaikire tiga abarai babzo bwa bahaki abonspi ase chindi nafasi koleta kichi nafasi chire chibeze na dochanga ngoje chiri chakoraki ngoje chire chero ekiera rero chibesa matumisi gara mangi egera bahaki abachibeza na chero nyore gasi ne koleta ki na baro bumbale ndemeremo kuikabale ndemeremo ekiera na botu alengego na bo bahaki babe barengego binga ki iba munya ko bachibesa barike ibarua bono konyora expenditure yake koleta ki igerenke nanjira bana gusonga ku maintain these players abo mu minyoki abo mwaki mopira tiga bali gelibu ase bago swa bali kwemeremo egere expenditure reduce bagandeli bone talent muna bono chikaunt chinde koleta ki chiri gete players no nekera baganda waka national level okonyora timu 83 mono ikera bali bana bantu bemechezo mba minyoki egane tuzi konyora ba minyoki abange kuruga igabono alafu chiko chiri na kwana bali ba minyokire muna bono yo mobo gwakwana tigara ngeli babe instructor bali chibanya nkongo babe chi instructor sa aba minyoki abale bonsi bibabe ko roba be ko assignment the ministry of sports bono ma ndetu bwati ministry of sports elieta mono ndiru kwa na Kisii county yoka chi county chonsi ministry of sports ne beke lakini ya agenda ya aboko kwana nga ministry of sports egenti bakora neke bono kolemenge ti is not a ministry of sports a ministry of sports lakini bono ingo mokorose leche ko minyokoro mubegete structure work plan yoko nacha talent. That is why now kwate in football bona iga chi world chance bichi wende kotwale getie kemo geko nacha talent in terms of football maminyoko na volleyball nyeroro at least center of excellence have a reward egerto na che this talent go chase korubi nyoro maria bichi go chabona ase headquarter muna wone gende ya CDF giacha ekigiacha bona egeko nacha talent wao chata kuna talent under 16 mpaka 24 kwa already giasoro sechi constituency bwana wao nyari bari chache eke ase mwijima zairi jandare ere achagete kale kuna cha colleague these players from grassroots a weekend na liya bwata bono interwards alafu bono ngochara ko form interward weekend ngo form ale team bono ya constituency e bwata the best players over nyari bari chache kwa bono ibintu bune ibiza ko cheka bireje bono iga kere constituency yonsi Kisii county orocha bake bonse bako ba identified ngai bako chakobeko structure ya means of sports na wende kobeke structure ngaki ngento kibono toko kora talent ya jacket koroka ikere gente kibono klecha kwaera ngende yasi die bono kere continuous konaja talent bono konaja talent ye ngai bako chakobeko ka that's why ngo kwana ngaki tikabai ko youth centers egere talent bineke wende go chaka abana abonse baba absorb dioro in all categories teba football yoka ebe athletics ebe volleyball ebe na ibindi byonse babale ko kwana
Nimata watana wanene vaiguro wasemia waye Jobesh Moseo kuburi ya uchase serikali ya kaunti ya Kisii kora unero mugavana Paul Simba arati amuno waziri we Chigosori Eric Migienda la korwa sensema ya Nyamira Amos Nyaribo amuno waziri we Chigosori Dr. Grace Nyamongo kwena kibuna imirobere mikarunero ororo era ene kibuna ebiye wakorwa sebinyoro byaligereribu namba bwatese bakwenda talitu kierre kana nandese akogenda Kenya koba gekoboro kona chinga kiechecho anitonda sema ya kabiri studio randake ebirengeri biyaye Chris Adrogo igoro ya kirike bantega koru asaba nyankongo esorongo rwa Gusii. It is now their duty as a governor na abantu baye toto muisiko isiko gari na our strength yego chikorokana kiarabona Kenya to ara minyokire intumanyete kuminyoka ngori tatizo iro ka senchi. I know my rate of running depending the age. Nchenta gete abantu bonse bari bakuminyoka mbaba so kuba bachiche tobe gune timu kina tebe bachiche amo. The only problem oguse challenge to bwate umuntu na umanye to kuminyoka pi lakini torio gosoka isikeli nda abantu bakumanye ukunyo kuminyokera angega dikorio gosoka isiko kuna bona ogende Kakamega ogende Machakos ogende Nakuru ogende Eldoret irindo manyekane kurwororene tingi kigotoka bas unapewa bona masters run like kurugusi tinkagere tikose mu ugakonde no are ogochuminyoka. But I do recall that yaba kaka korunandi, koru Machakos, koru Kericho, ngocha bare bagenda for masters run. So toise konyora that tuabekiru ase list yeyo, then we shall have that opportunity bwoko genda bosio. Abagaka babekwa yani abagaka babekwa nsema yabo bakuminyoka kando. Nebichana baminyoka kando. Inde serikali gosenero le abagaka bamabera eba ekende nonye masuche barangira uchi town bachikomanyikana kuminyoka bali ayo Christopher aro tabandake chimbiro bena chirengeta bagaka cyara ko bachiko chakere niko nyara ko bachiko basera chinga kiechechyo nigo ebunge ya Bonchari ekora unero mojumbe Dr. Charles Onchoke banyatekaba gochaka bene omuroberio Bonchari CDF tournament echerete eyobesh musabira okwana enseme ya Nyaribari ensemo ya Nyaribari chache banyagaba bagochaka se chiwiki inkego cyanyera ko bachigweta ensemo ya Bonchari nigo cyosoro chigore tu bene ritukura igoro tigatorere chibicha igoro ko igoro kwa Bonchari CDF tournament. Sasa kwa utaratibu nitamuomba mjumbe ambaye amevaa sport shoes vizuri yeye ashuke chini. Unajua commissioner na governor walikuwa official. So mheshimiwa mjumbe shuka chini. Hiyo mpira usipochagol mara 3 uhesabu 3, usipopiga 3 fine. Ndio? Haya, tumpatie tumhesabie. Na jagol mara 3. Asante sana. Mpige makofi. Haya, sasa namruhusu naibu gavana. Upige kichwa iende chini ama upige na mguu, lakini uangalie uko juu ya daya. Niliwaambia alikuwa ni striker. Asante. County commissioner. Official duty. Lakini mpira tunacheza tu. Asante sana. Makofi tafadhali. Wajua timu hizi una bahati gavana ako hapa kulonji mpira yenu. Simpige makofi. Sasa gavana, unajua wewe siongei, wewe utaamua vile unafanya. Asante. Huyo ni striker. Haya, sasa referee piga firimbi heshima, Mbawe center referee. Asante sana. Makofi tafadhali. Bia sana ndio balonchi bia. Andaka kudogo chaka kwa Chigosori ya sensemo ye bunge ya Bonchari constituency kontora na kichitimu chia koro ansema yogati ya timu ya bogia kumuntu bwato mwali ndo bwate White Hat FC gatia chinde akichira Gosori ase ko bikugia Bonchari CDF kontora se chuwiki chirevosio na kichitimu chira ko asema Chigosori ya chunchi gendrete ronyeli tukolia lero litukolia ankyo ndora se ekerengo kirevosio timu kichirichira na ko bachigokolia buya ime ya Bonchari CDF tournament. Kaya tuwanta korea mga ngete Chigosori koruchin semo au take na kwariga neretia sama tukabwango iga oroboti gorie timia
Kisii Media FC neregenderete gwetuma sana sa mang'ana rengete Chigosori korandake abarari na barabu kandu no koraria mang'ana magia kuripoti gutangaza ngwe watani bale na mang'ana ye Chigosori na bale batwara Chigosori au na kwa ntio voti bene teatro recording sema ya kabire studio. This is Ukuntu Dennis ni Kisii TV. Naitwa Eric Maobe, Voice of Victory Kenya. Kisii Media FC ne timu yanko yako lentama balikyo bitaseni au ba kulemeri mu ya Kisii. Wilson Omenge, Oyomi to television. This is Brighton, your friend from Ndizi television. Ya weekend ya ni batwara Chigosori chake bosani ensemo ya Sameta. Kibako Gusii na basayi ba Sameta niga bali kibabu wa Chigori satase ibere Chigori chionse chigobe kuno Gusii Alfayo Kombo. Gusii ende nigo yaerete makali Chigori ibere aseba Gusii na Ugembo Township FC. Imekuwa ni zoezi poa, vijana wametukimbiza hapa na kidogo, lakini pia sisi tumeonyesha kuwa licha ya kwamba tuna report hizi stories za sports ama news, pia sisi tunaweza kimbia. So imekuwa ni zoezi mzuri. Tunashukuru timu hapa ya Ugembo kwa kujitokeza na tunaahidi kuwa hapo mbeleni tutakuwa tukishiriki michezo mingi kama hii. Omogeni bwesko bweli tuko nigarenge Benjamin Gisore omorikyo monebwe kiama kia Kenya National Congress KNC uyo sangete biye wabimepira ase timu chionsi. Lero nigo tuli no mogoko ase ng'encho torega township go promote timu yo mupira ya bariki ewaki timu yo Ugembo Township na nechi timu chinde chebinyoro into nigo torega iga goteba ng'ana kworo kinga abasayi baito mbabwenete gutwara afye yerengia naende mbabwenete gutwara oburayi n'oburayi go bugochekera abantu muriamo naende etimu echiga ngotwara chire tournament egochikoera December naende ntungo babwati story. Tumepata bwana Benjamin ambaye msaidia na mpira ambao tuko nao, tunamshukuru sana. Vision yetu ni UM higher na tunaomba mafans mmoja kutusaidia kutusupport uniform pia sare hivyo hatujapata yani mtu kutusaidia, tunaweza vile tunaweza. Mpira ametusaidia na moja ambao tuko na tunasema ni asante sana. Chigosori bune chini go chiakeirwe ko kaso kolenta abantu amo na gwetangare binte binge bitabwenereti twakodiro mutienyo yo mwarara ntwabwata awareness yabangi na sa mang'ana ya cancer ye yorobere lakini ntokoganya abantu bagote batwara obokong'u tumanye korworo tubabwatesi intugo tuganeti kubwatesi abantu omubero obutwara afyengiya twavoid amarwaire ayo igo ntu no toleamo naende eyegani gera agenda yaito kiagera abasayi baito ntoko batiga magega tonyoka toka ende duro ya tutu ase mechezo to wakati weekend botambe ko nacha talent mashinani kwa team chinga ase mashinani class tonyo to kogenda igo to wakanga mpema banya to support mpiro lero na to kugandinga to bangi tournament to December to kandinga banya support yende tunyako na team echi ase mashinani manon kuripoteria MS ya Chigosori erieteranende mo Steven Captain 001 Laka una parari andake sama tukali vosi nyumubwate timu gochi chinse mechu mwabe mogotorora tugucha matukali wango igana ntoli kwepereri kere timu yawe korara keigo tukonya ikora nonya no nyali bali ndaga limo romorosi timu tuye tubate metorere gose mutunya sawa karibu aya asante mwanti bali tia na mangana yorengete andake Gusii bwa bararia nigo timu ya Rising Starlets yure timu ya abasubati benko imense ya Kenya mono bali badensemo ya junior category nigo banyare kwa bakwenda gukora buya asabanyara kwa bakonyaka isiko bene timu ya Angola ase Chigosori echio magayo kwenye ikore timu ya Angola Chigori nyase bosa ase Chigosori choko irora chakorekana ase ensemo area Angola koira timu ya Rising Starlets kobwa Chigori komia sayemo ne yuke banyara kwa bakoirana imense ya Kenya ase gatia barai ase gatia babwata ni koronse ya kisaba ikirana ase kwena kwa basensemeria airport na amo na Mike Sonko unatokora chivicha korwa sensemo ya JKIA.
mimi nilifurahishwa kwanza kama Mkenya, because sasa mimi ni raia wa kawaida. Kama Mkenya na kwa niaba wale wa Kenya wengine, nimefurahishwa na vile hao wasichana wetu wametufanyia kwa hii World Cup qualifier game. First round walicheza last week hapa na Angola, tukafunga Angola 6-1. Return match imefanyika kule Angola, tumewafunga 4-0. Kwa hivyo kwa jumla tumewashinda kwa 10 goals to 1 aggregate, na our ladies soccer team Rising Starlets wamequalify to the third round ambapo watakutana na Cameroon. Just a couple of weeks ago ile senior team yetu Harambee Starlets ilifuka Cameroon. So ni mzuri kuweka moral because hawajaenda huko kujiwakilisha, wameenda huko kuwakilisha Kenya, na we are very proud vile wameweza kufunga Angola mabao 10-1. Kwa hivyo we are wishing them all the best, we'll support them, na serikali pia itawasupport tuhakikishe kuwa wanaleta World Cup hapa Kenya. Naomba wakati wa game ya Cameroon fans wajitokeze kwa wingi. Tulifunga Cameroon, tutaweza kuwafunga tena hii timu yetu ya under 20. Kwa hivyo mimi ni kuwapea moral, motisha, na nitakuwa nikisimama na wao kwenda kwa mazoezi, and I'm sure pia our honorable minister Babu Namwamba will do his part on behalf of the government. Mike songo kwa rigoro ya enko ya baswati kwa nyare kwa enko a chairman ribaga nge tukuchikoba to kukora konde kyo muri turanyare kwa bato kurigereri na se team ya Harambee Stars bawate gosorie wiki ye amune team ya Russia gosorie yake bosani nyare kwa gosorie guimense attack na se gosorie yu nego Masud Juma amuna Anthony Akomo babungere team ya Harambee Stars tigo lichaya ibere konde chiteka chyo mweri team ya Russia kalenganani na ndaka senkwana gatio moro kyo monene bwe team ya Harambee Stars engine Firat kausanga nabariki bachinga setina mangana maiya na bwata yogoteba igore gosori eyu. Oh, it's the first time first of all that Kenya plays against a European team, and then against a big country and big football country with a big history. There was before Olympic champion, European champion. To play against this kind of teams with so good players, it's very tough. The boys played very well. We start nervous. We got a very simple mistake goal. The sad part is that our goalkeeper Brian got injured. This is the most biggest problem we had today. So the rest of the game, I think we controlled. We had a lot of goal chances. We could also easy win. So, but it's football, and last minute Russia scored. And therefore, I'm happy with the way we played. But result, we could also win, I think. They worked well, and it is like I said always, if somebody is working well and really deserves to play, then he will play. And that's what happened with Rooney. And he's not somebody who's pushed by media or other people. No, he's only a footballer. He's concentrating on football. He is a player who has a good potential. He's ready to work on it. So therefore, I'm happy that we won one player more. Of course, it's very important for us. Like I said, these games, Kenya never played before this kind of teams. First, they cannot organize. Second, they would be also afraid. But we are not. And I know that many people expected in these games that we get 5, 6, whatever. And I'm happy that we disappoint these people and show that we are on a good way. Also to compete with other big teams. So and I hope that engine firata otevandake avanke mpaka yotandake timu ya Russia mucho bikora yari ngandake timu ya Harambee Stars chigoli sano korenda oteva eyo yare konyarekana nyora buna andake yo besh Russia na bari gareti World Cup ya 2018 toroche buna ne timu engia sana gasokiske timu ya Spain korenda Harambee Stars konyora machibuna ya ndake na kwatengen chende onsi ase ogokinya timu ya Harambee Stars bosibwe Chigosori cha AFCON na World Cup qualifiers mono sana ikiera being one of the hosting ya AFCON one comment moraling team ya Baswati teteko image kuba the best as maybe Africa asa mangana mepira alafu negento kende adir binya mangana a COVID onye tajete alafu na FIFA nere ga chekara karato bani yake etimu yange chetale sana can you remember etimu ye didi cheta kile kwa ndagwaka nini Egypt gwetera na buna Kenya interfere ke serikali interfere mangane mepira timu yetu ya wesike gasie kero mpaka igabidi abana bakarwe kampu bagacha one ndiro che batige tu
ekabiri gocha kabisa waka these international matches etimu yoro changa ngayere igo bono etimu yoro on the right line and the right direction etakere kubwate sibwa na serikali kabisa erumi egera at the end of the day ngoibe kere Kenya somewhere in terms of football as a ladies team. Ndakitogo chigokora ndakirimaite ebiro ebyanyari kwa bigosuka sana sote baseka getaje getambe tokorete mugano yo muminyoki Christopher Arogo korende asa rogongo rwa Gusii with experience what walire kwa beira sekyo mbegia Football Kenya Federation orosagirwa South Nyanza buna omonyakerogo kwa beira samangano yo bokosori kwa beira mangano yo boteneri experience yakekya ogionzi hage story rogongo rwa Gusii ninki torakore neto sukichigosori bosi ega tuturakore na kwana ne structure korubie Ministry of Sports bunanga ki chikategori chonspi bali technicians barangaliwa ero kubuna ne seminar ose babe kwamo kere category ero structure aye how to promote certain sports onye football onye athletics kera bantu babe kukando babange structure ki how do you want these sports this category to be promoted from there ngote bichiko soli chikwera na Gusii ekero kubika bantu abwamo you know it's money that should be put together ebarangaliamo egere tokande konata these sporting activities chonsi p category chonsi chirega na dijo katura improve in terms of sports lakini muna tutigire bona gekabireye iga bono koigwa akomnyoko mwana yo makari komnyaka segete tuamenya kokocho so iyo yomo lakini bale abange maiga because motivation itayo kwanya bono kire ndu kiretega oda bone mero bele miyeve kuntu twale meri mura abange twana ko batogotwara twale babo Peter Ogechi abange twale Michael Lolunga abange wetera asechi gosori kurenda yonsi pi itine birenge litora sange kurende serikali ere gwate chinguru nere gwate chibese cyo kure bibyonsi niko egentekenene nogo toigo na kwana kune bibyonsi bibanyare ka bigoikirana ero niko byachire mono sana nimaite nkwanyara ko ba former chief kwanyara ko bamangana yo buraya se binyoro ayiganali abongo kwa etaikayemo kwani abantu bao abakwaraire na ndakino nye familia yao bia mono mbia mono moralia seribaga onde togote abuno moralia tebire jinabero mwasa chief onyaura sub location from 2010 alafu 2019 ngaba elevated ngaba chief onyaura location aiga nyaura uru town maiga no konyenkora January towards the end of January miaka ya nega ikankaritaya but before ntrabo mugambi ona amenyete so mupira I've been a football administrator for a long time. Korueke tengo kisa sub branch mpaka NCMO ya national level. Muna one of the members in the football in football as NCA ya Kenya. Ngaki elitu wakatenete ndoko kunyanza South branch. Na wakatenete Nyamira, Kisii, Kucha na Rachonyo na part of Mabei. Bono buna na bero bogambi nje na bero ko bomo piro yo. Buno murai. Na ende na very represent Kenya as under 20 Rwanda 2017 igonde togotabanga I'm now back into football ekira gendo ngalingo kora no mupira no gere temenyete mpaka bona iga igona ari tikonyara goyotiga lakia kora bona iga na nchi narangire tunaga iga savararia ngiche na nchi nkwane kende egera mwana ndi bwezi gwate talent anyegendereri tabaze kunyetige kiera masomo na bara araruke lakini na bara kuange lakini talent yakoleki egokonya ncho naragata baiga senga kimne yabona iga tiga bana babe ni encouraged wake mepira kominyoka na abaibuli na anda abaibuli babe tiare go spend agero mwana oyo kao kominyoka ende mumbu aliera manye maana ya talent igo bono abanyeroka baito buno bono bago perform byaga na abange balema abaibuli nto base kominyokia abana ekero barokirie talent nche kina kinale ko saba asomo Gusii egere na into ebi mamnyoka ya airan munakara koleteke munakara ringe na ndene ngo sabase county ito please babeke mikakati yogo promote gose yokogera e Ministry of Sports erekane ikiamuna to kwana iga teri korekana ndi ne riethe yokali kwanire etekete korekana in terms of action what have they done shabana ne ya mayabo ya Sire League e Ministry gose county government nkonya kirambi yamono sana wetera simbarati
abere motu se club eke bono tutegete binge byabo bibebwati binye bwati ngora egere twari timu chinyinge china acha baki abange egere babe muna nabuo na ubago so Shabana babe muna nabu chinasari babange baso club ya Shabana egere Shabana ki maintain bone miake yonsi getigare league mune miake ri Shabana yakoleteke ya tigare tinje kina kinalo ko sawa na bara ibonzi bagusi babwaterane baso se club eke na ndi muna nakwana onde wenze bwate opportunity banyare kulika abana aba se chigasi egere kae etoje kupunguza mangana weti basi rende ngokorera ngoteba nga na kirembu ya mona sana abasani bane nabange asema ngane mechezo apart from mobogambi ne mechezo na abange bali nabona ariko bo kwani mwezi pia simu abeta mono mwako ku Masanta naro ku Tom Kenyanya naro ku Konenga naro ku Amsley naro ku Paul naro ku oyonde Bonki abasani bane na abange bali igona inche mwezi bina bonko bakwani buna leo nacha Ndizi TV egere na inu mwe winga ya naba nyura samangane mecheza na bali bande tanya ara kunyura buna wono makoli olikia mabundu na basani bane coordinators bona gatubwato mupira wo mweshimiwa zairi janda tukabwate ko chakara Jumaine Jumatano paka Juma ekero mweshimiwa ko cha crown ekero tournament ete kwa kirambia mona sana for the good organization na CDF go to freedom ko manage mupira uno banyo begete egere tojo to celebrate ya mabuna abanyari bali ko form timu ya abanyari bali ego cha gwaka nechi constituency inde ekerenga kiyo cha gocha ndake mbia mono sana aute abuna valia tarajino konda nanda abajora ndate ba malieta korende mbia mono